Helo bawb a croeso nôl I taro gyda ni. Wel heddi fi'n mynd I wneud darlleniad o'r wythnos sy'n dechrau y 5 o Ionawr 2026. A ni'n mynd I edrych ar egni'r wythnos, ni'n mynd I edrych ar sialens yr wythnos, a ni'n mynd I gael gair bach wrth ysbryd I orffen y darlleniad. Egni'r wythnos, please. Egni'r wythnos. A egni'r wythnos yw'r 8 o bentacle. Nawr mae'r 8 o bentacle yn siarad am meistroli rhywbeth. So chi wedi dysgu beth oedd angen chi ddysgu, chi wedi dechrau adeiladu ar hwnna, a nawr chi wedi meistroli pethau. So gallai fod hwn eich swydd, felly bod chi wedi meistroli eich swydd, felly bod chi wedi meistroli eich perthynas, felly bod chi wedi meistroli eich iechyd, chi wedi dod yn iach. Chi yn egni meistroli rhywbeth, so felly byddwch chi'n dysgu fwy am rhywbeth, rhywbeth I wneud â'ch swydd neu busnes, felly byddwch chi yn teimlo fel fi'n gwybod popeth nawr am hwn, felly dechrau dysgu fe I bobl arall, So dyna egni'r wythnos, meistroli rhywbeth. Diolch ysbryd. Gef ni nawr sialens yr wythnos. Beth yw sialens yr wythnos, please ysbryd? Sialens yr wythnos yw'r 8 o gleddyf. 8 arall, 2 8 gyda chi fan hyn. Nawr, mae'r 8 o gleddyf yn siarad am cadw hunan nôl. Beth maen nhw'n gweud yn Saesneg yw self-restriction. So chi'n rhoi pethau rownd I chi I stopo chi wneud rhywbeth. A smoch chi'n gweld yn glir, os I chi'n sylwi fan hyn, mae'r fenyw yma, mae mwgwd ar ei fenyw, a smoch gallu gweld. So mae angen I chi nawr wythnos yma, dyma sialens chi, yw tynnu'r mwgwd na bant, a dechrau gweld pethau'n glir, a falle symud mewn I egni sydd fwy clir I chi, bod chi'n gallu gweld fan hyn, So dyna'r sialens yr wythnos. Mae angen I chi weld pethau mwy clir wythnos yma, a mae eisiau chi stopo dodi twmpathau mewn ffordd eich hunan. Chi'n gwybod beth fi? Pidwch rwystro'ch hunan fan hyn, Pidwch rwystro'ch hunan. Tynnwch y mwgwd na bant a drychwch ar bethau o feddylrwyd clir, Dyna'r neges fan hyn yn eich sialens chi wythnos yma. Diolch ysbryd. Nawr ysbryd, beth yw dy gair o gyngor di neu y neges fach wrtho ti, please, am yr wythnos y 5 o Ionawr, please, ysbryd. A beth sydd gyda ni yw gwas y pentacle. Nawr mae gwas o pentacle gallu dod â newyddion mewn I chi am rhywbeth I wneud ag arian, Gallai hefyd ddod a newyddion mewn I chi am ffordd newydd o wneud arian, cyfle newydd felly. So mae'r gwas y pentacle yma yn egni ifanc, So gallai fod rwy'n ag egni ifanc neu rwy'n ifanc ddod mewn i'ch bywyd chi wythnos yma. Mae ysbryd yn gweithio chi, drychwch mas am y person hyn, felly bydd yn dod â cyfle ariannol I chi wythnos yma. Cyfle newydd I wneud arian neu ffordd newydd o wneud arian. So drychwch mas am y person yma wythnos yma. Dyna'r neges o gair o gyngor wrth ysbryd, So drychwch mas am y person yma wythnos yma wedyn I wrtho chi. Beth fi'n mynd I wneud nawr? Fi'n mynd I eglurhau'r cerdiau fel bod ni'n cael neges mwy cyflawn. Ysbryd, gallwn ni please gael mwy o glirdeb ar yr 8 o bentacle, please. Beth maen nhw'n meistroli. Yn grŵp lyflu ni fan hyn ar YouTube. Mae hwnna wedi troi drosodd. A beth sydd gyda ni yw'r hierophant. Waw, mae hwn yn gerdyn addas iawn I fynd dy'r 8 o bentacle, So mae'r hierophant yma yn feistr o rhywbeth. Mae fe'n meistroli rhywbeth, a mae hwnna'n addas iawn gyda'r 8 o bentacle fan hyn, So mae fe gallu bod yn athro neu fentor, So falle bod rwy'n mynd I ddod mewn i'ch bywyd chi wythnos yma, rwy hierophant, rwy athro, I helpu chi feistroli rhywbeth.
Okay? Felly bod angen help arnoch chi i meistroli rhywbeth. Felly bod chi'n gwybod 90% o rhywbeth, okay? Ond mae eisiau help arnoch chi am y 10%. Smoch chi quite yn siŵr o. Wel, wythnos yma, felly daw rhywun mewn gall helpu chi gyda hwnna. Gallai fe fod rhywun yn y gwaith gyda chi, okay? Yn y mewn i ddysgu chi fel sydd ddefnyddio meddalwedd newydd. Okay? Gallai fe fod rhywbeth fel la. So wedyn ni byddwch chi'n meistroli ta beth yw'r dasg, achos bod y person yn wedi dod mewn i helpu chi. So gallai fe fod rhywbeth fel la. Mae'r hieroffant hefyd gallu siarad am aros tu fewn reolau. Okay? Mae'r hieroffant yn hoffi reolau. So gallai fe fod bod chi'n dysgu reolau newydd am rhywbeth hefyd wythnos yma. Okay? So dyna egni'r wythnos. Dysgu ni, felly byddwch chi'n fentor ar rwy'n. Felly byddwch chi'n dysgu rwy'n i wneud rhywbeth. Okay? So mae'r posibiliadau nawr. Mae wythnos yma yn siarad am meistroli rhywbeth a dysgu rhywbeth wedyn ni i ran fwyaf ni, neu felly bod yn athro ar rhywun i helpu nhw meistroli wythnos yma, okay? Beth bynnag yw hwnna. Okay, diolch Ysbryd. Gewn ni nawr, please, eglurhad ar yr 8 o gleddyf. Beth yw'r rwystr? Okay, a mae gyda chi'r cerdyn y byd fan hyn. Mae'r byd yn siarad am dod a pennod o'ch bywyd i ben, okay? So mae fe'n cau pennod o'ch bywyd chi mwyn bod pennod newydd yn gallu agor, okay? So fi'n credu bod rhaid chi dynnu bant y mwgwd yma, wythnos yma, i weld pethau'n glir, a pethau sydd falle di dod i ben yn eich bywyd chi. Dyna'ch sialens chi wythnos yma, okay? I weld na'n glir. So, beth bynnag i chi di bod yn falle pendromi drosto neu trial gweld y gorau ynddo, okay? Wythnos yma, mae rhaid chi dynnu'r mwgwd yn y bant a gweld popeth yn glir. Okay? Achos wedyn, mae'r pennod gallu dod i ben gyda ty beth yw hwn, a wedyn gallwch chi dechrau pennod newydd. Okay? Sy'n mynd i fod yn positif iawn i chi. Mae Ysbryd moyn fi weid na, fel bod chi'n gwybod mae'n fod yn bennod positif iawn. Okay? Diolch Ysbryd. Nawr den, gewn ni please Ysbryd eglurhad ar gwas y pentyglau yma. Beth yw'r gair o gyngor un? Gwas y pentyglau. Beth yw hwn sy'n dod mewn? Beth sy'n gyda ni yw'r dyn sy'n hongian, ond mae fe rhwng ffordd wyth. Okay? Os bydde'r dyn sy'n hongian fel un, bydden ni'n gweud bod chi mewn tym bach o limbo ar y foment. Byddech chi ddim yn siŵr o le sy'n fynd nesa. Falle bod angen edrych ar bethau o wahanol perspektif. Okay? Ond, gan bod e rhwng fel yma, wedyn ni bod chi'n gweld yn glir nawr. Okay? Gair o gyngor eto fan hyn yw i weld yn glir, a mae'r haul tu ôl i benne fan hyn, os chi'n sylwi. A mae hwnna'n dod y clirdeb i ni. Okay? So'r gair o gyngor fan hyn wrth Ysbryd eto yw, mae eisiau chi gael clirdeb wythnos yma ar rhywbeth rwy fater neu am rwy berson neu am rwy swydd neu beth bynnag yw e. Okay? Ond chi'n gweld yn glir nawr, nag chi mewn limbo ragor, chi'n neud penderfyniad am rhywbeth a achos bod chi nawr gallu gweld yn glir. A bod hwn yn dod lan y gwas y pentyglau, bydden ni'n gweud fan hyn, os oes rwy'n yn dod mewn i'ch bywyd chi wythnos yma, sy'n felly yn dod â cyfle ariannol i chi, neu rwy'n ifanc yn dod mewn â syniad newydd i chi, neu newyddion am rhywbeth wythnos yma, bydde'n helpu chi weld pethau'n glirach, a byddwch chi ddim yn timlo mewn limbo ragor, okay? Byddwch chi'n gwybod y ffordd sydd angen i chi fynd wythnos yma. Okay. Diolch Ysbryd. Nawr den, gadewch ni edrych ar hwn os bydde fe yn darlleniad arian, os taw arian sy'n ar eich meddwl chi wedyn ni wythnos yma chi meistroli rhywbeth i wneud a'ch arian, a mae rwy'n dod mewn i helpu chi i wneud yna. Falle bod chi yn meddwl rhoi arian mewn i rwy brosiect neu rhywbeth, a mae rwy'n yn helpu dangos i chi fel sy'n wneud hyn, okay? A daw o fwy o arian wrth wneud yna wedyn. A wedyn ni, mae rhaid chi ddechrau gweld pethau'n glir, so falle bod chi mewn rwy sefyllfa gyda'ch arian fan hyn, sydd angen dod i ben, okay? Falle bod chi wedi bod yn rhoi arian mewn i rhywbeth am spel as mae wedi dod â dim nôl i chi, okay? Chi wedi rhoi arian mewn i
prosiect neu rhywbeth, neu felly bod chi wedi investo'ch arian mewn i rhywbeth, a smo fe'n dod â dim byd nôl i chi, really. So mae'n amser na i ddod â hwn i ben. So na'ch challenge chi wythnos yma yw trio gweld yn glir beth sy'n digwydd gyda'ch arian chi, a gweld felly le allwch chi fod yn neud fwy arian, felly allwch chi fod yn edrych ar beth rai dorri nôl fel bod fi lli neud fwy arian i wneud hwn, neu rhywbeth fel la. So mae angen mach o gydbwysedd wedyn ni wythnos yma i wneud eich arian chi, A wedyn ni, mae'r cyfle newydd hyn yn dod mewn i chi wneud arian, a byddwch chi'n gwybod yn syth, achos mae'r dyn yn hongian dyn ni rhwng ffyrwydd, byddwch chi'n gwybod yn syth, dyma'r cyfle fi mae'n mynd am. A mae fe'n mynd i roi egni ifanc i chi, mae'n mynd i fod yn rhywbeth cyffroes i chi, i roi eich arian chi mewn i hwnna, neu wneud arian mewn ffordd newydd wythnos yma, Os ni'n edrych ar hwn fel gyrfa neu busnes, wedyn ni chi di meistroli'ch busnes, neu chi'n mynd i wythnos yma, chi'n mynd i dimlo erbyn diwedd yr wythnos, fi'n gwybod gwmwys beth fi'n neud nawr, fi di meistroli'r sgiliau sy'n eisiau fi'n neud hwn, a fi'n mynd i gallu symud mlaen ar yn bositif. A wedyn, yn y canol fan hyn fel challenge, mae angen chi weld yn glir, a stopo rwystro'ch hunan fan hyn i wneud eich busnes neu'r gyrfa, Achos mae beth i chi wedi bod yn neud, neu'r ffordd i chi wedi bod yn neud swydd, neu eich gyrfa, neu busnes, angen dod i ben mae'r pennod na'n cau, a mae pennod newydd yn dechrau, a wedyn i fan hyn, gallech chi fod yn cael swydd newydd, a byddwch chi'n gwybod yn glir roi angen fi fynd am y swydd na. Neu chi'n penderfynu, ti'n bod beth fi'n mynd i fynd 100% mewn i wneud busnes yn hunan. A mae'r penderfyniad na'n dod i chi wythnos yma. Byddwch chi'n gwybod yn glir. Mae rhaid bod chi'n tynnu'r mwgwd bant a gweld yn glir le sydd angen i chi fynd a beth i chi moyn wneud, pido rwystro'ch hunan fel bod chi'n gallu symud mlaen i wneud y busnes yma, neu i wneud y gyrfa newydd yma, neu'r swydd newydd yma, ty beth sy'n dod mewn i chi gyda gwas y penteglef yna. Os ych chi'n edrych ar hwn fel cariad, wedyn ni chi di meistroli beth i chi moyn, felly bod chi'n deall eich hunan mach yn fwy nawr mewn perthnasau, A mae dal cwpl o bethau gyda chi ddysgu, Ond chi yn meistroli nawr, chi wedi dod i wybod beth chi moyn mas o berthynas, beth i chi gallu roi mewn perthynas, beth i chi'n fodlon cymryd mewn perthynas. Y fath na o egni mynd un wythnos yma, pen bod chi'n edrych am berthynas newydd neu bod chi mewn perthynas ar y foment, fi'n credu bod chi'n gwybod beth i chi'n moyn nawr, a chi'n gwybod beth i chi'n moyn o hyn ymlaen mewn perthynas. Mae rhaid i chi stopo rwystro'ch hunan mewn perthynas, pen bod rai o chi'n dod â perthynas i ben wythnos yma, neu falle bod chi'n gorffen y ffordd i chi'n troi lan mewn perthynas, os ych chi mewn perthynas wythnos yma, So felly bod chi'n newid y ffordd chi'n troi lan yn y berthynas, mae fi'n teimlo yna. A os rai chi'n edrych am berthynas newydd, mae angen chi weld yn glir beth i chi moyn mas o'r berthynas yma, A mae cylch newydd yn dechrau mynd, mae pennod newydd yn dechrau gyda chi fan hyn. So mae hwnna'n, os ych chi wedi cwrdd â rwy'n newydd yn ddiweddar, mae hwnna'n gweithio fi. Wrach chi'n mynd i ddechrau, chi'n mynd i adael fel oedd pethau o'r blaen ar ôl, a chi'n mynd i symud mlaen ar mynd i pennod newydd gyda Cerdiau'n y Byd. Fi hefyd yn gweld Cerdiau'n y Byd fel y cerdyn mae'ch byd gyda chi o'ch blaen, So gallwch chi, mae fe'n rhoi neges i fi sy'n gweud, mae'n rhywbeth yn bosib, mae'r byd ych chi'n eich dwylo. So fi'n really teimlo yna os yw hwn i'n neud y cariad i chi wythnos yma. A wedyn gallai fod rwy'n fel gwas y breglen dod mewn i'ch bywyd chi, Gallai nhw fod yn berson sy'n ifanc i calon, os nad ydyn nhw mewn corff. Gallai nhw fod yn berson sy'n joio dechrau pethau newydd, wneud arian mewn ffyrdd felly newydd nag chi mor gyfarwydd â. A chi'n mynd i weld yn glir a chi'n meddwl, mae'r person yma mynd i fod dda i fi, mae'n mynd i fod yn berthynas cyffroes. A os ych chi'n mewn perthynas yn barod, chi'n mynd i wneud rhywbeth yn eich perthynas sy'n neud e mwy cyffroes. Chi'n mynd i
Jyst dod â egni newydd mewn iddo fe wythnos yma fi'n teimlo. Okay. Os ych chi'n edrych ar hwn fel iechyd wedyn ni, bod eich iechyd chi eitha da nawr, mae gwenyn ar y cerdyn yma, okay. A mae hwn yn gweithio fi bod chi'n gwella'ch hunan. Chi'n gwella'ch hunan, chi wedi meistroli'r ffordd i wella'ch hunan. So falle bod chi wedi bod yn cael lot o anod yn ddiweddar neu rhywbeth fel la, okay? Chi wedi bod yn defnyddio mel i wella'ch hunan. Mae lot o bobl yn neud na, okay? A wedyn i fan hyn, chi wedi dechrau meistroli ar beth chi'n gwybod sy'n mynd i wella'ch chi yn gyflym. Okay? Timlad y fi mae'r neges na i rwy'n wythnos yma. Chi wedi dechrau meistroli beth sydd angen i chi wneud mwyn gwella'ch iechyd. Mwyn wneud eich hunan fwy iach yn gyffredinol. Okay? Mae hwnna'n neges i rwy'n wythnos yma. A chi'n mynd i meistroli fe, a chi'n mynd i ddysgu, felly bod chi'n mynd i fynd ar-lein a gweld beth sy'n angen fi gymryd at hwn, os rhywbeth naturiol gallai gymryd yn lle cymryd cyffuriau, gallai gymryd rhywbeth naturiol yn lle jyst i helpu fi, okay? Teimlo bod rai o chi'n neud penderfyniadau fel yna wythnos yma. A wedyn ni bod eisiau chi stop o rwystro'ch hunan i wneud a'ch iechyd. Felly bod chi'n dyla'ch hunan nôl tyma bach achos chi ar ofan bod yn dost, okay? Mae angen chi gadael hwnna i fynd nawr. Mae'r penod na wedi cwpla, okay? Penod newydd gyda chi'n ar eich iechyd, a fi'n credu bod chi'n deall eich iechyd lot yn fwy yn dechrau wythnos yma, okay? Mynd mlaen. A wedyn, mae syniadau newydd neu newyddion newydd yn y mewn i chi am iechyd a chi'n mynd i weld pethau'n glir wythnos yma. Okay. Diolch ysbryd, right, okay. Darlleniad lyflu boys, darlleniad positif iawn am yr wythnos. Beth fi'n mynd i wneud? Fi'n mynd i gymryd neges o'r yngylion jyst i orffen y darlleniad wythnos yma. I ni cael gweld beth sydd yr yngylion i weid wrtho ni. Ysbryd, os o'n i please cael cerdyn i orffen. Okay, a beth sydd gyda ni fan hyn. Beth sydd gyda ni fan hyn yw'r cerdyn smoch chi i bawb. Okay? Di chi ddim i bawb. So sy'n pawb mynd i licio chi. Okay? Ond sy'n ots. Sy'n ots yna. Beth mae fe'n gweud yw byddwch eich hunan. Okay? Byddwch yn authentic. Sy'n pawb yn mynd i licio chi. Okay? Ond bydd rai yn. A rai sydd yn bwysig. Okay? Fi'n gweud yn hunan, okay? Fi'n gweud, mae lot o bobl yn meddwl bod fi'n bach yn eisiau dy fi yn y men yn neud hwn, okay? Ond fi'n neud et y beth, achos fi'n teimlo'n authentic yn neud a fi'n gwybod bod ysbryd moyn i fi neud e, okay? Fi fod i neud hwn a fi'n teimlo yna. A mae rhaid i chi neud yna, so ty beth i chi neud fan hyn, os ych chi'n newid swydd, chi di meistroli rhywbeth fan hyn, okay? Falle bod waan newid swydd yna chi. Dim ond chi sy'n gwybod beth i chi moyn neud. So mae rhaid chi fod yn authentic i hunan, okay? Os oes pobl yn meddwl bod rhywbeth yn bod o chi, wel, i problem nhw yna, nag eich problem chi, okay? Newch chi, dy beth i chi moyn neud, a na'r neges mae ysbryd yn gweithio fi heddi fan hyn, okay? Please byddwch yn authentic, newch dy beth i chi moyn, dy beth sy'n teimlo'n iawn i chi. So os oes pobl yn gweithio chi, o chi di meistroli swydd fan hyn, a chi moyn mynd am un newydd, right? Pobl yn gweithio, pam ti'n gadael y swydd yna? Ti'n neud lot o arian, ti'n gwybod beth ti'n neud, ti di meistroli fe, ti'n gret yn y swydd yma, pam ti'n moyn symud ymlaen? Ond os oes rhywbeth ych chi yn eich calon, sy'n moyn symud ymlaen, neud rhywbeth gwahanol, newch e. Okay? Dim bod fi'n gweithio chi am gadael swydd, okay? Dim swydd arall gyda chi'n barod, ond y fath na o beth i fi'n trio gweithio chi fan hyn, okay? So pidwch becso beth mae pobl arall yn meddwl, achos sy'n pawb mynd i licio chi anyway, okay? Os ych chi'n meddwl dechrau sianel fel fi ar YouTube, okay? Felly bod chi'n moyn ei sianel ar dysgu rwy'n fel si wai, okay? Wel, os oes pobl yn meddwl, beth ti'n neud na am? Beth ti'n neud na? Nag yw hwnna'n yrfa, nag yw hwnna'n rhywbeth realistic, right? Felly bydd pobl yn gweud na, chi'n gwybod beth, os ych chi mo'n neud y newch e, bwys? Newch e. Cerwch amdano fe, sy'n pawb yn ei licio chi, ond bydd rai really yn, okay? A'r pobl na sydd really yn, yw'r pobl sydd mynd i fod yn rhan o'ch gymuned chi, okay? A fel fi'n gwybod, mewn swydd newydd, mewn perthynas newydd hyd yn oed, okay? Byddwch yn authentic i'ch hunan.
a newch chi'n siŵr bod chi'n cael beth chi moyn mas o bethau. Okay? Achos mae bywyd yn fyrbwys a mae rhaid ni wneud pethau sy'n neud ni'n hapus, neud ni'n llon, okay? So piwch becso os rwy'n ddim yn licio chi am bod chi'n neud rhywbeth. I problem nhw yw hwnna, nid eich problem chi, okay? Wel, dyna darlleniad wythnos yma, boys, gobeithio bod chi wedi joio fe. Os i chi, cofiwch roi bawd lan, cofiwch dan ysgrifio'r sianel, a mae pob beth bach fel chi'n neud yn helpu fi gyda'r sianel. A os chi wedi joio fe, gadewch neges isod, fi'n joio siarad y pobl am fel maen nhw'n gweld bod yr darlleniadau ma'n addas yn eu bywydau nhw. A fi yn neud darlleniadau personol nawr am yr wybodaeth i gyd isod os i chi moyn un o'r reina, okay? Diolch yn fawr am ddod mae heddi, a tan tro nesaf, drychwch ar ôl eich hunain a wela chi yn y darlleniad nesaf.